Reit, mae'r pleser da fi nawr i wneud bod fi'n cael cwmni un o heroes fwyaf Cymru ar hyn o bryd, Tomos Bwlch, o Ddihewyd. Tomos, ti'n iawn? Ie, good diolch i chi. Fi'n o reit, os ydw eisiau ti galw fi'n chi, allu galw fi'n ti. Wedi, ti'n neud fi dim ond hen ychan? So ti'n galw Ifan yn chi ydi? Na. Chi'n dipyn o ffrindiau nawr, i chi? Orin. Ti a Ifan, mae rai o gweud, chi'n fath o bromance da chi fi rown y lle yma. Sio mae'n convinso ti fi rown y lle dy gyda? Sa'i fo, mae jyst yn tynnu fi mlaen. Odi? Odi. Ti'n licio Ifan? Odo, mae'n good. Ti joio Eisteddfod? Odo. Be ti'n bod wneud e? Fi wedi bod mynd rown y Maes heddi a gweld pethau stondinau. Stondinau, ti'n bod rown y stwff gwyddoniaeth, y celf, ti'n joio pethau fel o? Na. Be ti'n licio de, rown Eisteddfod? Mynd rown pethau ffarmo fel NFU a FUW. Ti'n joio mynd rown y stwff NFU, FUW? Be si weld fyna de? Lot o pethau fel ffarmo a pethau. O, na ni de. Ti'n bod rown y stondinau bwyd i gyd? Na, newydd cyrraeddu. Newydd cyrraedd, so ti'n plano mynd i Maes B nos fori? Na. Dim byd? Na. Dim byd Maes B, sim tent y ti'n neud i byd? Na, fi jyst yn dod fori. Ti wedi gweld unrhyw celebs o'n lle yma de? Na. Pwy sy'n ti joio gweld sy'n ti wedi cael chance gweld rhywun? Ifan. Ifan? Ie. Dim ond un boi i ti, ynddo fe, just Ifan? Ie. Yw e fod dod, ti'n gwybod? Sa'n siŵr, really. So ti yn contact, I guess? Sori fi'n credu. Thomas, mae wedi bod lyflu cael chat y ti. Tomos Bwlch.